tanai ba. Kaino ta. Ang bui ni mani tang ya bala. Obo to bui mani se. An to bui ni khoi na ya bale. Ginono bui horo disturb khaidana. Open bako saka. Tawra camera ro thebe. Nono tamorok sa horo phayoro. Chichi camera thebari di. Inono oro horo phayei tamorok sabui. Kuno Angri nan yang bai thunani hin chau. Wah. Tamu dor kanang ba cover de ba. Be thunani busang khai sam pusnani ano ma the ma tu sorry. Ang disi bai tong khai tam ba. Wan sarok te na tibra sarok ba. Tibra saya. Wan sa sina. Tibra sa ko kisa tong ta. Oh. Abo tuba khakai begal ta. Wan sar ko besi begal khai. Ko kono to sari muna yang. Saya aw tam sana. Ang no gani munai se bala. Aw bai. Ang la si jago oro tong mani. Ang oroni kutu boro thonani boro tanani ang se saimia nu khada bo bhai. Aw bai no khang ni no ba ke sang ba su sai tong. Geneng yang te chini o jagani chini Tripura sani je mantri rok laima rok nudu nung wasasuk. Nugu bala. Nugu borok nono kuno naikoli rok thangya da. Boro bat bat. Geneng borok bai malai naro do muchung. Ang bai boro kok sai ga boro nang gari atuk nai ang khala chabe. Geneng o khumulung hai jaga rok thangai tongna do muchung. Boja ka tongna ni ang Tripura ang ani amma se Tripura jagan tongna yang wansa jaga tanya. Geneng wati jara rok nung o jaga bahai ga tongna asuk obo wati phai ga to bepang si thangbai ni ni obo. Apur rok ni mani rok boro tonai. O jaga no narugna. O jaga no. O jaga na ang bochu. Ge wati rok phai. Dorkar ingkai kasa asu jara politin pairi di oro chabra khai oro narugna ani di sia o jaga no habuchu na. Politin. Gecheng bus kang ni mas rok no politin ro pairi mano cheng ব্যবস্থা khayo no do buiria phano. Amono rinai. Buiria phano cheng no politin rok simi panda pairi mano. Ani ta ani kukuiro. Do. Naila horse naila gari mas. Tabo seng phai na ni ro bui phai ble hai ka phai phai na bai. Ke ni to tabu Karin ni bagoi. ni mairung rok kerei. Tini chadrup khna chana ni kerei. Gecheng no je mansak cheng no kebang ri malia tini ang ani ya go 90 takan tongsu. No obon kelang thangsne ang. Nungom bai mairung phan pai cha sidita. Maya tak khai di anu. Ha? Asu maya tak khai di mo to mani bui khok talang tu. Ni mani bui khogo. Kho ya tabo seng try khai nai. Kho ya. Nung berai na rok. To boy. Seng nai nai ga nai. Bai salbai kakung nai no ro. Nai ga su man sa sin ba kam to bai. Nang bo di de. Kam tong ang bo sai manu. Ai bai. Sini poros bela. Tripura mutha bela. Musa nam bela. Aw bai aw. Apa no? Ang Okay. saka bole. Ni ga seng je tabo to nung tak ke sang tabo. Nana ang jacket pai ma ke? Jacket roti sa jag da. Na te ke sa sorok nang nai. Oh bole tong. Oh. No khan ta. Oh. Nai ga na. The next mana rang rok de mana pai na ni no te ke sa set. Ata nang ya. Jadi gini rok ta. Oh, ini katal pai di tati. Katal no pai ne ta. Tripura mo thaneri gnai pair nai. Ha? Tripura mo thaneri gnai de pair na no. Tripura mutha ni rig nai. अच्छा अगर त्रिपुरा mo thani kam chalile na nai da Iya bono kaha. buba garani Bobagrani. kam chalile na mo sungta Hambai pai na. Hambai. Okay, don ini